Bhuti sibulise kuwe. Uziva njani nje bakwenzeke esisithwakumbe senkanyamba apha kuwe? Kumkaphakathi emkhulu enyanisweni andixolisekanga kakhulu ngokuba ndiyazi into bangaba ngoku njengoba kuqala nje iintsuku zeChristmas andazi uba kuzokwenzeka ntoni ngoba imali bendinayo bekhange kanti ndibhajethele le into isandokwenzeka. Then bakhe bafika abantu ngaphambili ne ufika kwabo besithembisa ke uba ngaba sizawufumana amabhangala, but lo mabhangala zange siwafumane. Besithembise nangokutya asakufumana. Inethile ke imvula izolo, ukunetha kwayo yamosha yamkisa indlu yasekhaya nakulo mzi ndikuwo ngoku nawo uwile. Then akho kutya kumelithile, andiyazi uba ndizawulala phi na ngoku kusuka ngokubheka phambili. Yaqonda mkhulu. But ngela xesha bisenzeka le nto, what was going through your mind? Uba ndizawulala phi noba banjani na abantwana baphi na umonakalo ungaba uphi na qha ke ngethamsanqa yenzeke emini so bekungekho umuntu endlini ndifike indlu seyimkile ke yona ke already xa ndibuya emsebenzini mayizolo. Ingaba ocounselor benu bathini abasekuhlaleni, iinkokheli zasekuhlaleni bathini bona examine ukuncedana nani? Bayathembisa mkhulu xana bethetha nathi ezintlanganisweni kodwa ke ayimiphumela yona siyiboni ngoba kumonakalo wangaphambili ndaye ndabethelela pha endlini, ekubetheleleni kwam azange bafike kuba iphinda ngoku kwakhona, so andazi uba ke bayakwenza njani na. Ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho. Alright. Well, that was a resident from here, Kwagaga in Alice, saying that he has lost hope that he'll ever receive assistance when it comes to this matter. I said it's not the first time this has happened in this community, and officials have always promised them that they would assist, but nothing has come to light. And they say they have been promised temporary houses, but they have not even received them. I also have another resident here. A very good day to you, Mama, and thanks for joining us. Mama, xashikweni kusenzeka le nto izolo, ingaba wena ubukwisimo sinjani? Ifikile inkanyamba, ibonakalisile phofu kuba iyeza. Kuqale kwamnyama, kwavukumuza umoya, kwatsho izithongakazi. Akhange kube kuhle kum ngaphakathi kuba kaloku inkanyamba ayiqala ukufika apha kweli lethu lakwamgquba, ezilalini zakwagaga ayiqala ukufika. Khange kube mnandi kum. Ingaba mama unqwenela xa kusenzeka izinto ezikumila kunjena nencedwe njani ngabasemagunyeni? Siyabawela ukuncedwa ngayo yonke into ethe yasonakalela, kodwa ke kuyo yonke loo nto siyathenjiswa ngabasemagunyeni abaphetheyo esihleli nabo kuba kaloku bayeza bazibone babhalise amagama abantu wonke umuntu onakaleleyo kodwa kungabikho nto.